Hai guys, hari ini aku di sini punya slime yang bisa dimakan. Slime ya, ini slime. Ini juga aku pegang, tidak lengket. Ya, ini aku pakai pewarna yang warnanya apa itu, kuning keurin-urinan ya. Ini oke, kita aduk-aduk. Ini slime-nya bisa dimakan, sudah agak keras. Soalnya aku itu taruh di freezer biar lebih stretchy. Oke, slime-nya kita makan. Rasanya menakjubkan. Slime, jual slime. Siapa mau beli slime yang bisa dimakan? Ini kan slime yang bisa dimakan. Aku makan lagi. Ini enak loh. Sangat enak juga lezat. Agak jatuh sedikit. Ya udah guys, jangan lupa ya like, subscribe, and comment. Dan cara membuatnya akan ada di episode selanjutnya. Bye bye.